Jeans. Pakibilang yun nandun sa taas kasama sa implant. Eh, lumalakas be. Tago na kayo. Lumalakas ang ulan be. Ahu, ahu, ahu. Lumalakas yung harness nyo. Inasa blue ha. At Brendak, lumalakas. Ayun. Lumalakas po. Kayo lang, sir? Oo. Kaya lang, bibigyan ko lang. Ito lang. Sir, kaya ba? Kahit mo mabon? Sige. Ate, tingnan ni boss. ipicturean niya yung nasa blue line. Bibilangin daw. Bibilangin ko kompleto pa yung ano. Yung audit yung bato, kompleto ba? Kompleto pa yan. Okay na, sige ma'am, bitaw ka ma'am. Sir, para po Ayaw. sir. Sige ma'am, bitaw ma'am. Bitaw na, bitaw. Sir, ano na, sir. Bitaw, bitaw na bitaw. Dahan-dahan na po. Sige ma'am, bitaw ka na ma'am.